Donc, ad nini kan tamezwarut, wid ikecmen, hata wid isekcem deg uḥric amezwaru, Zimbabwe, Ḥadid, Mwali, Benca, Belɛid, Ḥamidi, Bada, Ṣar, Mirɣem, Leḥmeri, Mesɛudi akked Meḥyus. D wiki i d-isekcem, am wid i d-isekcem, l'équipe complète i d-isekcem contre Bibiani Gold Star n la Ligue des Champions africaine. Donc, d widak i d-isekcem. Deg uḥric wis sin, wid d-isekcem akkit, isekcem-d Budbuz deg umkan n Meḥyus, dqiqa 58, sin ɣer-s isekcem-d Axrib deg umkan n Leḥmeri, Buǧa deg umkan n Bada, di dqiqa tis 75 akka wen-id-nniɣ. Umbeɛd isekcem-d Neccaṭ deg umkan n Ḥamidi di dqiqa tis 85. Terbeḥ la JSK, donc, voilà. Yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Ṣar neɣ Meḥyus, lmuhim n la JSK. D acu, l'US Mostɣanem texdem lmeǧhud-is bac ad égaliser, bac ad terbeḥ, bac ad tawi au moins un point, mais la JSK tenna-yas, ma didi, abrid-akini ur tettawiḍ ara, ur tettawiḍ ara s-akini. Imfaragen normalement xedmen lxedma d lɛali-tt, il y a aucun problème. Sɛiɣ kan tteswira-yakini, but de Ṣar u de Meḥyus, akka t-id-nposer la question, imi ferḥen. Ruḥen féliciter Meḥyus, mais féliciter Ṣar, u ya Ṣar, Boubacar Ṣar, c'est ça. Netta, u d netta i s-ikemmlen s uqerruy ar daxel, yekcem ubalun. Yeɛni yetteddu ɛla kulli ḥal ubalun ad yekcem ar les buts. Netta ikemmel-as, yestenya-t akken yettlaqa. Voilà d acu ara d-nini ɣef waya. D acu nniḍen, les remplaçants nenna-ten-id, nɛawed les arbitres-nni, les arbitres d wikini. Voilà. Les arbitres, Ben Yahya, Bouzid akked Ḥaǧi Yahya. Le quatrième arbitre, Chaoubi. Umbeɛd la VAR, Dahar. Umbeɛd l'assistant VAR, Abderrezka. Donc, le but, yewwi-t-id Ṣar neɣ Meḥyus, neɣ ur t-id-nettɛawad ara kan akka dayen. Mais d wakini i d, sur le plan technique, d waki ara d-nini. Pour le moment, donc, la JSK, pour le moment, le championnat, la JSK, tesɛa sin yiswiyen, drus. Pourtant, wwin des attaquants, sin yiswiyen i d-wwin di le championnat. Yiwen yewwi-t-id Budbuz, wayeḍ yewwi-t-id Ṣar neɣ Meḥyus. Ttɛawad kan takini. Voilà. Surfet-iyi, iruḥ le direct. Ad wen-id-nesɛeddi la vidéo-yakini, la synthèse akkit n wayen i d-yellan. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlil deg, ad nemlil. Ad nemlil di tedwilin nniḍen i lexbar.